Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq bya-awr, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Jarlif-anr haw-awr dzawgeuf-awq laer maeqnaeq ma de. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Tiqjeq-aq, Miqyaer gar mr-eu garma pov-eu tsaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqgeu jeq keuvle khawf nuikhanr shir-eu siqnya-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, shaq ngae dawqghof taqdov, sar ngae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, pyurshuir garkawv khawf Yeqsur-anr ghoe-eu tsaq mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 10 hawr-eu 13, yawhuiq 4 yawnyir 10 hawr-eu 13-anr keuvni haw-awr dzawgeuf-awq. 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawnyir 6 hawr-eu 10, yawhuiq 6 yawnyir 6 hawr-eu 10 lafkhoer-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirjeuq yawjeuq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mirtsaq heu khoertav daefle ngae, tiqjeq-iq maqanr ni daefle-eu ma. Teulof-aer durni, shir-awr mirtsaq heu-anr naef dov-ir ngae khawf, tiqjeq-iq maqyur ghae nya-a. Khoermirnae, yawdaef tiqkhaeq daef ngae, dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dm ghaq dm lmr jav nar, aqdui nuikhanr shir-eu taefmae. Heugar nuikhanr shir-eu tsaq mae. Maqngeur nar, smrmuiq muiqlar ni nuikhanr jav-awr laejae-eu tsawrhaq murjur jur-eu lafkhoer gar anr nya-eu mae. Lafpeu-anr pafler-eu uqtaf, yaqsiq tsawrganr tiqpawf-iq maqanr-aer lavluf lavsher nya-eu maerjuir juir-eu ghawqmya jeq lafkhoer gar anr ir-euq mae. Maerjuir juir-eu jeq-aq, tsawrhaq-anr lavluf lavsher nya-eu ghawqmya jeq lafkhoer bi ga nuiq ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, yawhaiq laer ghae-eu nar, dawqtawvluf-eu uqdzan mae. Tsawrhaqzaq tiqpav na deuq pyur-anr maerjuir juir-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, noeqshaq noeqyanq-eu ghawqmya jeq tsawrhaq teudeuq-euq nuima lafkhoer tiqbyan ni anr-eu mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq heulof-aer bif-awq. Huiqmawf manrmawf-eu nuima taqanr laer smrmuiq muiq-eu deuq-anr ghaq bif-awq. Luq-ir ser-ir nya-eu pyurshuir myawqganq-anr taqnoeq tmq. Aqdui laqkhaq ya caerni yawqjeq navluf bifnya-eu Miqyaer-anr taef-aer noeqtmq-awq laer ghaq bif-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr cawq-eu-aq, pyur navmaqtser muiq mae. Pyur-aq, yif-eu jeq maqngeur-a. Aqdui shir nar, maqyur ghae nya-a. Yawdaef tiqkhaeq daef ngae-euq gharduq gardanr coeq-eu taefmae. Teumirnae, dzaqdzaq dawrdawr dm ghaq dm lmr jav nar, heugar nuikhanr shir-eu ghaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur-aq, aqdui-anr khmrpaf lar nya-eu lafpui-anr dur-eu mae. Pyur-anr gaq-eu-aq, yawdoer yawhaiq dawqtawvluf-eu dawqpae uqdzan pyeuf-eu mae. Aqdui yawdaef daef-eu pyurshuir-anr noeqtmq-awr nae taef-aer taqdaef. Jarlif lafkhoer hawsher, janbae baelar-euq Kalizaq deuq-aq, aqjox-aer daef-eu nga laer aernar, nuima tiqsiq-anr taef-aer taq-awr, nuinoeq nuidur tiqgar taef-aer taq-euq mae. Heulof-aer mae. Aqyawfmaf-euq armur lafkhoer, smrmuiq zaq khawf keuq, irsaqzaq deuq khawf keuq-eu mae. Aerkhawf, yawqha kharjav-eu myawqdeuq khawf, yawqha-euq taefma laer maqaer ni, aqyawfmaf-euq armur-anr khargawq lar-euq tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf yawqjeq navluf tiqkawv lof-aer birbir-aer ymq-eu mae. Ghaqkhaer deuq baoq tiqbyan anr-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv sarkir kamq-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf dawqtawvluf-eu khoertav muiqdui dui-eu guiqlanq deuq saevnaeq lanqnaeq-eu mae. Teubaqda nae pyeufbae baelar-euq Kalizaq armaf armur teumur-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, shaq-eu yanq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Daema jav-eu deuq daema anq, nymr jav-eu deuq nymr anq, mirtsaq jav-eu deuq mirtsaq anq-awr, kharya lar-euq pyur khoer ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yur uiq laf-awr, ghaqkhaer deuq-anr bifnaeq-awr nae, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq loq-eu lof-aer ghaqkhaer deuq nae bibir naeq-euq mae. Teubaqda nae aqyawfmaf-euq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqkeuv-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Aqyawfmaf kharjav-eu jeq tiqkawv lof-aer ymq-euq mirnae, nuinoeq nuima, nuinoeq nuidur tiqgar taf-euq nga laer byacaevni aqdui-anr mawrlar-eu lafkhoer maeqnaeq laf-euq mae. Teubaqda nae iqnan aqdui khawf, Miqyaer-anr damq-eu tsawrhaq guiqlanq ya mae. Kalizaq nae damq-eu jeq-aq, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr khawf cawba-awr, Miqyaer gar mr yaq deuq-anr khawf ya cawba-eu mae. Teubaqda nae guiqlanq yale-eu mae. Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Guiqlanq jaq maqjir, ghaqkhav jaq maqlof, ghoeq jeq jaq-aq jaqlar, tserpir dawr-eu dawrlanq laer aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, ngaeq-aer damq nya-eu tsawrhaq ngaeq-aer guiqlanq yale-eu mae. Kalizaq deuq damq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf mae. Tsawrhaq tiq ghaq aqdir jan-awr damq-eu jeq jan nar, damq mawf-eu bif mawf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrlar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tiq ghaq nae mr-euq yawmuiq jeq-anr 10 ghaq 100 ghaq dzawgeuf-awr yamr-eu jeq pyeuf mae. Pyeuf baebae lar-euq Kalizaq armur teudeuq khawf, teulof-aer janr-euq mae. Tiq ghaq mirtsaq anq, tiq ghaq daema anq, tiq ghaq nymr anq-awr yalar-euq pyur, ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yurlaf-awr, tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf-euq armur lafkhoer yawshaq yaq deuq uvlar-euq khawf, jav-eu deuq-euq pyurshuir tiqkawv lof-aer ymq-eu baqdanae, yawshaq yaq maqjawr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawfmaf-euq armur lafkhoer anr-eu tiq ghaq, aqcawq nymr jav-eu deuq nymr anq, mirtsaq jav-eu deuq mirtsaq anq, daema jav-eu deuq daema anq-awr, damq lar-euq gar yamawr ngae, ngar khawf khanqsaer jav mawf mir-a laer noeq-awr, aqyawfnyaf dzerzaq bawqdzaq-awr, myawqganq arcuiv anq-awr, pyur tiqpav yurdov yaf-awr, tiqpav taef-aer yur-awr lar-awr, khaeq nganyaf-eu myawqganq anq-eu tiqpav yurtaq yaf-awr, tiqpav taef-aer yurlaf le laer maqaer ni, nganyaf nae myawqganq khar anq ya-euq pyur heumya taef ma laer aer-awr, ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yurtaq lar-euq mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni jawr-eu mirnae, Aqnaqnir laer kur-eu teughaq dawrcoeni maqaer ni, jaqmyawf myawf-eu Beqtuvluv siqnya mae. Teumirnae, Beqtuvluv aernaeq-eu, Aqnaqnir-or, aqjeq mirnae naef Saqdaq nae nawq-anr bi uvlanr teq. Nawq nae myawqganq anq-eu tiqpav yurtaq yaf-awr, tiqpav taef-aer khaerlaf-awr khaeq heujir ma laer bi aer ni, naef Saqdaq aqjeq ghae-eu laer nawq-anr bi noeqdov lar taq. Nawr aqjeq ghae-eu laer jaqmyawf myawf te. Myawqganq teu anq-eu maqanq-eu khawf, nawq-euq maqngeur lor. Anq-awr ya-euq pyur khawf, nawq-euq pyur maqngeur lor. Nawr teulof-aer janr-eu laer aqjox-aer noeqdov larkhmq-eu nya. Nawr tsawrhaq-anr jaqmyawf myawf-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu mae laer aernaeq-eu dawq teudawq-anr Aqnaqnir yagaq ngae, coqdzae ghae-awr shircaev shaw-euq mae. Miqdzaq nae bi cawr-awr tiqpov taef-aer shircaev-euq lof-aer, dawq teudawq-anr gaq ngae, nuima lafkhoer luiq laer tiqpov taef-aer cawler-awr shircaev shaw-euq mae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar-eu nga laer aer nar, aqyawf nae myawqganq anq ya-euq pyur khoer yurlaf ngae, dawrcoeni maqaer-eu mirnae yashir-euq mae. Khar anq ya-euq maqjir-aq de. Nuima khar keuv lof-aer yurlaf le laer aer lawnmr-aq, yawqha-euq uqkhawr buq-ir-eu beutawr, khaeq heumya taef-a laer aer-euq baqdanae, yawqha-euq khanqsaer yamawf-eu mirnae, heujir ma laer aer-eu baqdanae, teulof-aer pyeuflar-euq mae. Aqcawq-aq, khar anq ya-euq dawqtawvluf bif jir nga laer-aq, dawrcoeni aer-awr nae tiqpav taef-aer bif khawf maqbif-eu navmaqtser bif-eu-aq, khanqsaer ya taef-a. Daq maqgar-ar. Aqyawf khanqsaer geufmawf-eu baqdanae aqyawf-euq yir-anr nae par-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqnaqnir-anr keuvle-euq lof-aer, aqdui khoertav maqya keuvle ni khanqsaer jaev-awr, Miqyaer-anr damq-eu jeq taqjanr. Khanqsaer nae yawqha-euq guiqlanq hawr-eu zir taqpar. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha yawdaef yawmuiq-aer daefmawf nar, zir yawmuiq-aer daefjir mawf nar, yawqha-euq khaqmae maeqboeq dawq yawhaiq taqngae laer aer-eu mae. Yawqha-anr aqcawq jaceuq ni khawf, yawqha dawq ngaeq gar ir. Yawqha-euq uqkhawr deuqlar-eu khawf, yawqha dawq ngaeq gar ir-eu mae. Miqyaer teulof-aer aqjeq mirnae bipyeuf lar-eu nga laer aer-eu nar, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq maeqshi jaqmyawf maqmyawf nya-a laer bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-anr jaqmyawf taqmyawf-awq. Teu uqtaf, Kalizaq armur-euq maeqshi khawf jaqmyawf taqmyawf-awq. Yawqha ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer dawrcoeni sarkir kamq mawf. Teulof-aer pyeuflar-eu gar kharya mawr kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf guv duidui-ir-euq mae. Aqnaqnir shircaev-awr gaq-eu yaqguq deuq uvlanr-awr baf-awr duqpanq-ir-euq mae. Khoernar, naqliq smr laq aerghaqni par keuvlar ngae, miqzaq ghaq khawf par urlar-euq mae. Uqshoe aqjox-aer pyeuf dzeur yaf-euq miqzaq ghaq maqsiq-a. Miqzaq ghaq urkeuv lar nar, ghaqkhaer Beqtuvluv miqzaq ghaq-anr khawf narhaq-eu, Nawnyaf dzerzaq nae myawqganq anqya-euq pyur dawqtawvluf, heumya taef ma lor laer narhaq ngae, heumya taef ma laer aernaeq-eu mae. Beqtuvluv aernaeq-eu, Nawnyaf dzerzaq aqjeq mirnae nuima tiqsiq taef-aer taq-awr Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr-anr lawqhaw te. Khaeq, nawq-euq khaqdzerzaq-anr duqpanq-ir-euq deuq nymq-mr ghovkhaeq-anr ghofkeuv larluf ngar. Aqyawfmaf nawq-anr parya bafdov ghae taef-a laer, dawq ngaeqshaq shaq-eu maqdan ni, miqzaq ghaq khawf japyuq ni coqlan ghae-awr shircaev shaw-euq mae. Heu-aq, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya-a laer bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Uqshoe Aqnaqnir-anr bafdov ghae-awr duqpanq-ir-euq yaqguq khoerdeuq ghof urlar ngae, Aqnaqnir-euq miqzaq Saqpirlav khawf yawshir-aer gar gar parya mawr-awr, aqyawfmaf aqyawf-anr khawf bafdov ghae-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq duqtaq-euq gardzer duqpanq naeq-ir-euq mae. Tov-aer pyeuflar-euq gar, Kalizaq armur murlan ni maqaer, dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, yagaq yamawr ngae guv duidui-ir-euq mae. Aqjox-aer teulof-aer pyeuflar-eu nga laer aernar, aqyawfmaf-euq armur lafkhoer jawr-eu ghawqmya ghaq, nymr jav-eu deuq nymr anq, mirtsaq jav-eu deuq mirtsaq, daema jav-eu deuq daema anq-awr, kharya lar-euq pyur khoer jaqmyawf maqmyawf maershuir maqshuir ni dawrcoeni ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yurtaq laf-awr tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Teumirnae, Aqnaqnir khawf aqyawfnyaf dzerzaq bawqdzaq-awr, myawqganq arcuiv anq-eu pyur khoer ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yurtaq ler-awr tiqkawv lof-aer bi ymq taef-a laer noeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, dawrcoeni maqaer ni, Khaeq, nganyaf dzerzaq nae myawqganq anq-eu pyur heujir ma laer myawf-eu mirnae mae. Teulof-aer maqaer ni, arcuiv yurdov taq yaf-awr heumyani yurlaf-euq ma laer aerlawnmr-aq, aqyawfnyaf khawf dawrcoeni aer-eu mirnae maqshir ni buq-ir nya taef-a. Aerkhawf, khar anq ya-euq heujir ma laer aer-eu baqdanae, jaqmyawf myawf-eu byacaevni siqlar mawrlar-euq mae. Aqyawfnyaf bawqdzaq-awr, aqkar nov nawrlar-awr paraer khawf, teulof-aer aer laer bawqdzaq taq-euq baqdanae mae. Teu uqtaf, tiqkawv lof-aer lar-euq maqngeur mirnae, aqyawf-euq khaqdzerzaq aqjox-aer pyeuflar-euq laer miqzaq ghaq maqsiq-a. Aqyawf khaqdzerzaq dovlar-euq naqliq smr laf aerghaqni dzeur-ir-awr, miqzaq ghaq khawf parlar-euq mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv miqzaq ghaq-anr khawf, nawnyaf nae myawqganq anq-eu pyur teu, teumya taef ma lor laer narhaq ngae, teumya taef ma laer aer-eu mirnae, aqyawfnyaf dzerzaq bawqdzaq taq-awr, tiqkawv lof-aer ngaeq-eu mirnae nyiq ghaq luf yashir-euq mae. Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav-eu lof-aer, khaqdzerzaq smrkhoeq nar, miqzaq khawf smrkhoeq mae. Khaqdzerzaq maqshuif maqdawr nar, miqzaq ghaq khawf maqshuif maqdawr-ar laer aer-eu lof-aer, Aqnaqnir hawr-eu Saqpirlav aqnyaf dzerzaq-anr keuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer tiqpov hawsher. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawdaef daef-eu jeq anrmawf-awr, nanmuiq nansar pov-eu tsawrhaq, yawqha-euq maeqlar dawqdoer maqngaeq-aer, maeqluq jaqmyawf maqya myawf-a. Yawhaiq jeq mr-eu byaerdzae-awr, yawmuiq jeq yamr davlef mae. Aqcawq-anr tsaqler dzoerler ni nuima keuv-awr yalaejae mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr deuq-anr khawpir naeq-awr, shardawq narhaq geuf naeq-eu mae. Aerkhawf, yawhaiq jeq mr-eu deuq-anr aqyawf myavkhaw maqcawq nanr-a. Aqdui yawmuiq jeq mr gar laejae nar, aqdui-anr lavcoeq lavciv lar-eu aqsurghaq parjawr ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yir shaer-eu khawr-eu yir nymr-eu maqaer, yawqha-euq maeqlar-anr nae anr-eu mae. Aqcawq nawq-anr jadoer-eu jamuiq-eu ciqpoeq-eu maqaer, yawqha-euq nuinoeq khawr-eu khaqmae maeqboeq ngaeq gar nae ir-eu mae. Aqnaqnir aqnyaf dzerzaq pyur-anr mawr ngaejawr, pyur-anr maerjuir juir-eu nuima anrler-euq baqdanae maqaer, khanqsaer geufmawf-eu baqdanae maqaer, khaeq khar anq ya-euq heujir ma laer aer-eu baqdanae, jaqmyawf myawf-eu byacaevni dovlar-eu mae. Nuima lafkhoer noeq-eu jeq khaqmae lafkhoer nae dovle-euq mae. Teumirnae, ghaqkhaer Beqtuvluv aer-eu, Nawnyaf-anr teulof-aer bijanr-eu bimyawf-eu laer naef Saqdaq aqjeq ghae-eu laer binoeq dovlar ta laer aernaeq-euq mae. Teubaqda nae Kalizaq deuq-or, yawkhav khav-aer yanr-awq. Pyurshuir-aq, yawhaiq jeq dawqtawvluf-eu uqdzan mae. Pyur-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq yawhaiq lafkhoer ga anr ir-awr, yawqha-euq uqkhawr deuqlar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyeuf baebae lar-euq Kalizaq armur lafkhoer ghaqkhaer deuq gar mr ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq khawr-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq bimr-awr, tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur Kali-anr bi janlar nyani, Miqyaer gar yawkhav-aer mr-euq mae. Teumirnae, ghaqkhaer deuq zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani mrnya sharnya-eu mae. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Miqyaer-euq daefzir, Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laedzae ma. Aqkaqzaq ghawr iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghawr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdamq-awr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghawr noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdamq-awr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqdui-euq daefzir danqdamq-awr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrjeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. Deuq tiq yawr shar dawq car, uqduq tanq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrjeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq